John sut Kipana Thupha bung 8. Ajon pettah a kiman numeinu. Chang 1. Jesu vang chu Olive lhang lama achetan ahi. Chang 2. Chuin jingpi tah in houin a ahung kit tan ahile, miho jouse ahenga ahungun. Chuin ama atouvin, amaho chu thu ahil panin. Chang 3. Hichun danthu sunho le Pharisee hon ajon pettah a kimandoh numei khat ahin kaiyun, alailunga adinsah un. Chang 4. Jesu jah a, Houhil, hiche numeinu hi ajon pettah a kimandoh ahi. Chang 5. Hiche tobang numei hi songa sehli ding Mosi in danthua eipeh u ahin, nangman iti nagel em? atiuve. Chang 6. Ama hetsetna dinga lungthima apatepna a hitia chu atiu ahi. Ahin Jesu akunin akhut chalin tol ajih tai. Chang 7. Ahivangin amahon adongteiyun ahile, ama adahdoh in ajah uva, Nalah uva chonset neilou penin amanu chu songin sep masapen hen, ati. Chang 8. Chuin akun kit in akhut chalin tol ajih kit tai. Chang 9. Amahon chuche thu ajah phatnun, alenpen a pat alhumpen geijin khat chengin apotdoh gamtauvin, Jesu changseh le alailunga um numeinu bou chu aumtan ahi. Chang 10. Chuin Jesu adahdoh in numeinu chu adongin, Vo numei, amaho hoilam ba hitauvem? Koiman themmo nachan lou hitam? atile amanun, 11. Pakai, koiman themmo eichan tapoi, ati. Chuin Jesun, Keiman jong themmo kachan poi, chetan, tukalin chonse kit tahih in, ati. Jesu vannoivah. 12. Hijeh chun Jesun ajah uva, Keima vannoivah kahi. Kanung eijuiya chu muthima chu vah le louva hinna vah chu amu ding ahi, ati. 13. Hichun Pharisee hon, Nangman nangma thu nahettohsah ahin, nathuhettohsah adihpoi, atiuve. 14. Jesun adonbut in ajah uva, Keiman keima thu kahettohsah hijongle, kathuhettohsah adih ahi. Ajeh chu keima hoiya hung kon, hoilama kache ding keiman kahe. Nangho vangin hoiya kona hung kahi, hoilama kache ding nahepouve. 15. Nanghon tahsa dungjuiya thu natan jiu ahi. Keiman koima thu katanpoi. 16. Ahi, keiman thutan jing jongleng kathutan dihtah ahi. Ajeh chu keima kachang kahipoi, keima kahin chule eisolpa kapa chu ahi. 17. Nadan lekhauva mi ni thuhettohsah chu adih ahi tin akisune. 18. Keima, keima thu hettohsah kahin, kapa eisolpa chu keima thudol hettohsah ahi, ati. 19. Hijeh chun amahon ajah uva, Napa hoiya um ham? atiuvin ahile, Jesun adonbut in, Nanghon keima jong neihepouvin, kapa jong nahepouve. Nanghon keima neiheleu chun kapa jong nahet dingu ahi, ati. 20. Hicheng hi aman houin-a athuhila, sumkholna muna asei ahin, aphat alhin lou lai jeh chun koiman aman pouve. Kachena dinga chethei pouvin nate. 21. Hijeh chun aman ajah uva, Kache mang ding, chule nangho neihol dingu, chule nachonset chenga nathi dingu, kachena lama nangho hung theilou, ati. 22. Hijeh chun Juda ho chun, Kachena lama nangho hung theilou, atin, ole ama kithat ding hingana, atiuve. 23. Chuin aman amaho jah a, Nangho noiya kon nahiuvin, keima chunga kon kahi. Nangho hiche vannoiya mi nahiuvin, keima hiche vannoiya mi kahipoi. 24. Hiche jeh a chu najah uva, nachonset chenga nathi dingu kati ahi. Kei hi ama chu kahi, natahsan louseuva, nachonset chenga nathi dingu ahi, ati. 25. Hijeh chun amahon ama chu, Koi nahim? atiuve. Jesun amaho chu adonbut in, Atila pat a najah uva kasei chula. 26. Thusei ding tamtah le nangho chungchang thudol a thutan ding kaneiye, ahinla eihinsolpa chu dihtah ahi. Chule ama a kona kajah chengse chu keiman vannoiya kasei ahi, ati. 27 Aman Pa thudola asei ahi chu amahon ahedoh pouvin ahi. 28 Hijeh chun Jesun, Nanghon Mihem Chapa hi nadopsang tengule, keima hi ama chu kahi, kachama ima kabol lou, chule Pa chun eihil bang banga hicheng kasei ahi hi nahet dingu ahi. 29 Chule keima eisolpa chun eiumpi nai, aman kachangin eilhapoi, ajeh chu keiman alunglhaina lam jengbou kabol jingin ahi, ati. 30 Hiche thu chu asei phat chun mi tamtah in atahsan tai. Adih chun nachamlhatsah diu ahi. 31 Hijeh chun Jesun Juda mi atahsan ho jah a chun, Nangho kathua hi naum jom jing uva ahile kaseijui tahbeh nahiuve. 32 Chule thutah chu heuvin natin, thutah chun nalhadoh dingu ahi, ati. 33 Amahon adonbut un ajah a, Keiho Abraham son kahiuvin, chule imatih chanin koima soh in kalut khapouve, nakilhadoh dingu ahi, nati chu iti nati ham, atiuve. 34 Jesun amaho chu adonbut in, Kaseipeh nahiuve, koi hijongle achonse chan chu chonset soh ahi. 35 Chule soh chu aimatih chanin ina acheng jipoi, chapa vang chu aimatih chanin ina acheng jie. 36 Hijeh a chu chapa chun lhadoh leu chun ongthol tahbeh ding nahiuve. 37 Abraham son nahiu chu kahenai, ahinla keima tha dingin neigouve, ajeh chu nalungsung uva kathun mun amupoi. 38 Keiman Pa koma kamu chansei kasei ahi, nanghon jong napauva kona najah chanseu nabol u ahi, ati. Napau Diabol ahi. 39 Amahon adonbut un ajah a, Abraham kapau ahi, atiuve. Jesun amaho jah a, Nangho Abraham chate hileu chun Abraham thilbol nabol dingu ahi. 40 Ahinla Pathen a kona thutah jah a najah uva seiya, keima thana ding lungthim nangaitouve, Abraham hitobang hin achonpoi. 41 Nanghon napau thilbol nabol u ahi. Amahon ajah a, Keiho jaocha kahipouve, Pa khat seh bou kaneiui, hichu Pathen ahi, atiuve. 42 Jesun amaho jah a, Pathen napau hile keima neingailut dingu ahi, ijeh inem itile keima Pathen a kona hungdoh kahi. Keima kachama hung kahipoi, aman eisol ahibouve. 43 Nanghon ibola kathu nahet lou u ham? Kathu hi nangaithei lou jeh u ahi. 44 Napau Diabol a kon nahibouvui, chule chuche napau lunggot chu subulhit ding bou nanomui. Ama chu atil a pat a tolthat ahin, chule thutah a dinglou ahi. Ajeh iham itile ama a chu thutah umlou ahi. Aman thujou asei komle ama chama aseiji ahi. Ajeh chu ama mijou ahin, chule joupa ahi. 45 Kei vangin thutah kasei ahi, hijeh chun nanghon neitahsan pouve. 46 Keima hi michonse kahi tia ahetphotna pethei dinga nalah uva koi nahiuvem? Ahiloule thutah kasei ahile ibola neitahsan lou u ham? 47 Pathen a chun Pathen thu angaije, nangho Pathen a nahipouve, hijeh a chun nangailou u ahi, ati. Abraham masanga umsa kahitai. 48 Juda hon adonbut un ajah a, Nangma Samaria mi nahin, chule thilha vop nahi, katiu hi dihlou ham? atiuve. 49 Jesun adonbut in, Keima thilha vop kahipoi, chule kapa kajabol ahin, nanghon keima neijabol pouve. 50 Ahivangin keiman keima loupina ding kaholpoi, ahola le thutan khat aumnai. 51 Keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, kathunit chun itihchan hijongle thina amulou ding ahi, ati. 52 Chuin Juda hon ajah a, Thilha vop nahi tun kahetauve. Abraham le themgao ho bonla athigam tauvin, nangman kathunit chun itihchan hijongle thina atepkhah lou ding ahi nati. 53. Kapului u Abraham athitan, nangma ama sanga chungnung jo nahim? Chule themgao ho jong la athigam tauvin, nangma koi kahi nakiti ham? atiuve. 54. Jesun adonbut in, Keima chang kichoi-an kahile, kakichoi-atna chu imacha hilou ahi. Ahinla nanghon ka Pathen ahi natiu, hiche kapa chun keima eichoi-at ahibouve. 55. Nanghon ama nahepouve, keiman vang ama kahe. Keiman ama chu kahepoi tileng nangho banga mijou kahi ding ahi. Ahinla keiman ama kahe, chule athu jong kangaiye. 56. Napului u Abraham in keima nikho mu ding athanomin, chuin amun akipah lheh jengin ahi, ati. 57. Chuin Juda hon ajah a, Nakum kum 50 bon lhing lou laiya Abraham namu tah em? atiuve. 58. Jesun ajah uva, Keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, keima Abraham masang peh a umsa jing kahi, ati. 59. Chuin Juda hon asena ding song akilo tauve. Ahivangin Jesu akiselin houin a kon chun achemang tan ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.